Ndabahaye mwaramutse mwese canke mwiriwe bivanye naho buri umwe aherereye banywanyi mudateba kubana natwe ngaha kuri imbonesha kure imwe rudendera kirisa amakuru atosoye abarabana n'umutekano politike ubanye n'amakungu ndetse n'ubuzima bwa munsi bw'abanyagihugu. Turi mu gitondo cyo kuri uyu munsi wa kabiri w'indwi kw'igenekerezo rya 23 ukwezi kw'icenda 2025 aho tugiye kurabira hamwe ibikomeje kugenda bibampeti mu gitondo cyo kuri uyu wa kabiri. Imirwanire irakomeje ni mu gihe kandi inzibira FARDC na FDNB bakomeje gahunda yo kugerageza kwisubiza ibi bice. Ku murongo wa telefoni turi kumwe n'umutama ugiye kutubwira vyinshi kubizindutse vyibonekeza. Mutama, waramutse neza? Mwaramutse neza bwana mumenyesha makuru. Yego twaramutse neza. Tugiye kurebera hamwe ibijyanye na terrorisme zamaze gushingwa mu bice byegereye inzibira muri gahunda FDNB na FARDC bihaye yo kugira gute? Ni gahunda byanga bikunda ngo yo gusubiza inyuma umutwe wa 23 uri gushaka kwataka ibice bigiye bitandukanye. Bigaragara neza yuko imirwano ishobora kuza gufata intera. Turaza kandi kugaruka kuri offensive de Grand Avengri turebe uko bihagaze. Turi buze kandi kubabwira mu wave offensive mu bice bya Bunyakindi, Impeti n'ahandi hatandukanye. Turaza kandi kubabwira ibijyanye na drone de combat CH4 ziri kugaragara mu bihe bice. Ni mu bice bya teritwari ya Masisi ndetse na teritwari ya Warikare, ariko cyane cyane ahitwa Zabibwe bigaragara neza yuko rwose ibintu bitoroshye. Za Nyange ndetse na za Hembe biragaragara neza yuko bitari buze koroha habe na gato. Turaza kandi kubabwira ibijyanye na renseignement tactique zavugurwe mu rwego rw'uko bitangazwa kuvira hatangiye kwinjira bande. Hatangiye kwinjira abarundi ariko bigaragara neza yuko ngo bafite gahunda n'ubundi bikomeye cyane yo kugira gutya bakabuza umutwe wa 23 gukora ikitwa mapping muri uyu mujyi. Turaza kandi kubabwira ibijyanye na defense mobile yamaze gutangira kwigaragaza. Turayibira hamwe kandi poe do control mu bice bitandukanye mu mihanda no mu nkengero za Pinga na Mpeti. Tubabwira ibiri kubera mu mashyamba akikije Mpeti. Tubabwire communication opérationnelle aho bitangazwa ko radio zizasarambwe byagenze gute. Radio zizasarambwe biragaragara neza yuko ngo zatangiye gutatwa ku rwego rwo hejuru, ku buryo rero ngo hari uburyo batangiye no guhindura amafrequence nyuma y'inama ikomeye cyane yari yabaye igaragaza neza yuko batangiye guhakingwa. Turaza kandi kubabwira ibikoresho bidasanzwe biri kuzanwa mu bice byo muri Warikare birimo mortier 120 mm, cannon anti-aérienne Zo 23-2 ndetse na arme anti-shell RPG-7 zamaze kuzanwa bitewe nuko bivugwa ko muri Warikare zasarambwe ziri guteganya kongera kuba zakora ibitero bikomeye ndetse bashobora kwifashishamo n'indege zimaze iminsi zisanirwa igoma izo M23 yambuye FARDC ubwo yafataga ikibuga mpuzamakungu cya Goma. Turabwira kandi biri kuba bijyanye na guerre asymétrique. Turebera hamwe ibijyanye na contre offensive coordonnée mu masaha y'urukerera rwo kuri uyu munsi wa kabiri. Turabwira kandi position defensive uburyo bihagaze. Turaza kandi kurebera hamwe ibijyanye n'ibikomeje kugenda bikorwa ndetse n'amavugurura akomeje kugenda yibonekeza. Turaza kandi kubabwira ibijyanye na opération de retissage, turebe fortification, turebe kandi commandement décentralisé mu bice bitandukanye. Turaza kandi no kwinjira mu bice bya Minembwe aho za kutubwira ko bizifashe gute Mutama. Mu bice bya Minembwe hakomeje icyoba cyo ku rwego rwo hejuru cyane cyane mu baturage bo mu bwoko bw'abanyamurenge. Bigaragara neza yuko barimo bakivuga yuko rwose ijyanye n'itegura ry'imirwano kirimo kiragenda kigaragara ahantu hashobora ngo kuza kubera intambara ikomeye cyane, gusa bagakomeza guhumurizwa naho umutwe twirwaneho. Mu makuru arabana na politike turaza kubabwira ko Vital Kamerhe wahoze ari president w'inteko nshingwa mategeko kuri ubu yamaze kwegura. Turaza kureba rero biri gutangazwa uko byo
bivugwa ko yaba yazize, aho rero yeguye ku mpamvu ze bwite, ariko hakaba hari hamaze igihe kinini hari imvururu mu nteko nshingamategeko. Turaza kubyinjiramo mu buryo bw'iramvuye tubabwire ibiri ko biragenda biboneka. Turaza kandi no kubabwira mu buryo bw'iramvuye ibijyanye n'ibiri kuvugwa mu buzima bwa munsi bw'abanyagihugu, aho rero mwenga imvura nyinshi yasize imiryango irenga 379 itagira aho ibarizwa, abaturage bari gutabarizwa. Turaza kandi no kubabwira indi ngingo ikomeye, aho turi bubabwire ko abasirikare bamwe batangiye guhunga kubera igitutu cya AFC mu bice byegereye igisagara cya Uvira. Tubabwire ibiri ko biragenda biboneka, aho rero bitangazwa ko ibingibi bibaye mu gitondo cya kare. Mutama, amakuru tuyaherehe? Amakuru reka tuyahereye muri Uvira. Ibigaragara neza yuko bitoroshye, umutwe wa 23 wari watangiye gutekwa yuko rwose hari byaba bigiye kuko ibyo bari bagiye gukora muri uyu mujyi. Yego, ariko ubu ngubu abarundi bakaba nabo binjiye ku muhate ngo ku rwego rwo hejuru. Bivugwa yuko abarundi ngo bafite gahunda byanga bikunda yo gukuzura uyu mutwe wa 23. Havugwaga ko hari abasirikare bagera ngo kuri 26 boherejwe muri uyu mujyi wa Uvira. yego, mu gukora igishango na mapping cyangwa se gutegurira abagenzi babo uko uyu mujyi mu by'ukuri ushobora kuba waterwa, uburyo bworoshye bwo kugira ngo batake. Ngira ngo urabizi neza yuko babo baniyemereye yuko bari mu misozi miremire ya Uvira, mu misozi ikikije uyu mujyi. yego, dore ko uyu mujyi ari ikibaya. Ariko rero hari abari barangije ngo kugera muri uyu mujyi bagomba n'ubundi gutanga cyane cyane amakuru ya tekinoloji, ibijyanye n'amakuru yerekanwa na GPS, ibijyanye n'amakuru yerekanwa na drone z'intambara. Nanone ordone zitandukanye birumvikana hari ziba zikenewe zo kuri tele. yego. Ubu rero biravugwa neza yuko abarundi nabo bafite nyine ubwo buhanga, bamaze ngo babyiga bakatangira rero hafi y'ibikorwa remezo bigiye bitandukanye ngo gucungana nabo 23 ngo baje kwinjira muri uyu mujyi kugira ngo uburyo bwa nyabwo. Ubwo rero ari ibintu wavuga ngo byateje intambara y'imirwano, kuko wenda n'iturika ry'amasasu abantu bakomeje kugenda bumva. Ndagira ngo bamenyeshe ko ari Urugendo ziri gukora ibisa n'ubusahuzi n'ubundi mu bice bitandukanye, kuko ngira ngo harimo n'amwe bari batangiye guhunga b'abanyamurenge kubera yuko iminsi banakuye kuba abana muri uyu mujyi irimo yagiye gushira. Ubwo bari banatangiye kugira ngo nyine nibyo, ariko ntabwo ari bijya, ahubwo ayo masasu bumvishije ni ay'ubusahuzi. Ibyo ngibyo bya 23 n'abarundi birimo birakorwa ni ibintu biri tekinolojike, buri muntu wese atapfa kumenya, ndetse n'iya makuru tuba twagiye tumenya bitewe n'uko hari bagenzi bacu baba bari muri izi nzego. Urumva rero ibintu biracyakomeye mu by'ukuri, impande zombi ziracyarebana y'ingwe. Uyu mujyi navuga yuko ukiri muri tabeti. Nk'impinduka Mutama zaba zaratangiye kugenda zibonekeza kuva ryari, bigaragaza ko ibyabaga byabitandukanye n'ibyabigiye kongera kuba? cyane cyane urabona haciye kuva ku munsi w'ejo nibwo wabonaga cyane ku bikorwa remezo bigiye bitandukanye bifite uburemere. ubwo ndavuga ibikorwa by'intara byimukiye muri uyu mujyi wa Uvira, nkavuga ibikorwa by'insengero zikomeye nka Eglise Catholique, amaparuwasi, nkavuga ibikorwa nka izi za amahoteli agiye akomakomeye agenda abamo cyane cyane abadiplomate ndetse n'abanyamahanga baba bakomakomeye bakora ibikorwa bitandukanye by'ubucuruzi. Abangaba bose uri kubona neza yuko amavene yaho harimo ikintu cyitwa umutekano wo ku rwego rwo hejuru cyane kandi rero usibye FARDC harimo abarundi benshi. Nyine ni muri ubwo buryo ndi kubabwira ko ibintu bishobora kuba birimo bigenda bifata intera kurushaho. Nibyo ibintu bikomeje gufata indi ntera. Mutama rero ndagira ngo unyemerere tubwire abadukurikiye ibijyanye n'ibizindutse bibera impeti, ubwo turagaruka n'ubundi tujyana no mu Minembwe nawe uduha ishusho y'ibiriko biribonekeza muri ivyo bice.
umutima w'uburasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo wongeye gutungurwa n'urusaku rw'imbunda ziremereye, amasasu yaraswaga na artillerie n'indege z'intambara zikaba rero zikomeje guhindura isura. Ni mu gitondo cyo kuwa mbere ndetse no kuri uyu wa kabiri nibwo ahitwa Mpeti mirometero 18 gusuvuye mu gisagara cya Pinga mujyi ukomeye muri teritwari wa Walikale hazikomeje kumvikana urusaku rw'imirwano hagati y'ingabo za leta ya Congo FARDC n'abarwanyi b'ihuriro rya Alliance Fleuve Congo. Kuva muri iki gitondo mu rukerera kugeza ku mugoroba byari bimaze kuba imirwano iremereye itari yarigeze iboneka muri aka gace mu minsi yashize, bizatumye abaturage bacika ibirindiro by'igisirikare bamwe bashyubwoba, naho Mpeti ubwabo bahahindutse agace kari kubamo imirwano idasanzwe. Kuri uyu wa kabiri ku igenekerezo rya 23 kwezi kw'icyenda 2025 ibintu biracyari mu rungabangabo. Impande zombi zikomeje gucukura tranche z'ubwirinzi no gutegura offensive de grande évanouire no kwifashisha ikoranabuhanga ryo mu kirere no ku butaka mu rwego rwo gucunga intambara mu buryo burambye. Raporo ya gisirikare iravuga ko FARDC yatangije igitero cya mbere mu rukerera rwo ku munsi w'ejo kuwa mbere. Byari ibitero byo ku rwego rwa Moavre offensive, aho ingabo zagerageje gutera mu mpande ebyiri zo Mpeti, imwe force imwe yaturutse ku murongo yitwa Katobi, ibindi kandi baturuka yitwa Bukindi, ariko nyuma y'amasaha make abarwanyi ba AFC babashije kwihagararaho birangira FDN FARDC basuye inyuma nk'uko amakuru adushyikira bisigura. FARDC ntibyabaye aho kuko no kuwa gatandatu hari kwigenekerezo rya 20 kwezi kw'icyenda yari yakoresheje avion de champ Sukhoi 25 ndetse na drone de combat CH4 mu duce twa Masisi n'itwa Nyarusumba mu Kwengwa bibwe na Hembe. Uburyo bwo gukoresha ikirere bwari bwarateguwe mu gufasha urugamba rwa Mpeti. Kuwa kabiri iyi raporo iri guturuka muri Etat Major Opérationnel iragaragaza ko hateguwe gukoresha izindi ndege z'intambara mu gucukura neza no kuba barasa mu birindiro by'umwanzi. Biro bikaba byose bigaragaza supériorité aérienne. Uruhare rw'abaturage rero bitwa Bazarendo bifatanyije na FARDC muri imirwano bikaba bivuga ko biri kwigaragaza aho bari gukoresha mu rwego rwa milase locale, bakaba bafite intwaro zoreje FICL AK-47 mitrailleuse Regar ndetse n'ubumenyi bw'igice. Bazarendo cyane cyane bari gutanga amakuru ku mihanda mito no mu misozi, bakaba rero bari gukora ibidasanzwe bifashishemo na renseignement tactique nkuko amakuru atugeraho. M23 ikaba rero yaranzwe n'ubushobozi bwo kwihagararaho mu buryo bwa defense mobile n'ubwaga bw'ibitero byose na FARDC bizarangiye ifashe Mpeti yose ndetse ikayicungira umutekano kugeza mu gitondo cyo kuri uyu wa kabiri nibo bayigenzura. Raporo z'imbere mu mutwe wa M23 ziragaragaza ko yashyizeho point de control ku mihanda ijya Pinga no mu nkengero z'ishyamba ya Mpeti. Umwe mu basirikare ku rwego rwa communication opérationnelle yatangaje ko AFC iri gukoresha radio VH Krebute mu guhuza ibikorwa, ndetse hari na raporo zivuga ko ibari gukoresha drone de surveillance mu kirere kugira ngo bakurikirane ingendo za FARDC. Bikaba byatumye igira ubushobozi bwo kubona aho ibitero biri guturuka bagahita babasha kubisubiza ku gihe AFC ifite intwaro ziremereye nka mortieri 120 mm canon anti-aérienne ZAU 23-2 ndetse na arme anti-shell RPG-7. Kuri ubu mu gitondo cyo kuri wa kabiri izo ntwaro zirimo gukoreshwa mu buryo bwo kugenzura inzira zose zishobora kwinjirwamo na FARDC, bikatuma rero aka gace ka Mpeti kibasirwa cyane n'urusaku rudasanzwe rwa za mortieri. Mu gitondo cyo kuri uyu munsi wa kabiri FARDC yohereje Lanforo yavuye i Walikale centre no mu bice bitandukanye. Aba basirikare bashya rero barimo abafite ubumenyi bwa guerre asymétrique ndetse n'abashinzwe gucunga logistique. Hari gutegurwa igitero gishya gishobora kuba contre offensive coordonnée mu masaha ari buze kuza imbere. AFC irimo gucukura position
defensive mu nkengero za Mpeti. Abasirikare bayo barashaka gukomeza gufata ibindi bice byegereye Pinga nk'icyerekezo gikurikira. Ibyo rero bikaba bisobanura ko uyu munsi ari uw'ingenzi kuko buri ruhande ruzindutse rukora imyitozo ikomeye kandi ihambaye. Ibihumbi by'abaturage kugeza ubu amakuru adushyikira avuga ko bavuye mu ngo zabo bahungira mu mashyamba, abandi bajya mu bindi bice bitandukanye. Rero bigaragara ko ari kugaragara crise humanitaire kuko buri ruhande ruhifite ubwoba ko imirwano ishobora kuza gufata indi ntera. FARDC iri gutegura operation de retissage gukoresha Sukhoi 25 ndetse na drone CH4 hamwe no kongera effective bavugi. Bikaba rero bivuga ko ibi biri gukorwa mu buryo budasanzwe bitandukanye n'ibyagiye biba kuri uyu munsi wa kabiri w'igenekerezo rya 23 kwezi kw'Icyenda 2025. Urubuga rwa Mpeti ruri hagati y'ifumba y'urumuri n'umwijima. FARDC ifite ubushake bwo kugarura igihugu icyubahiro muri Mpeti, mu gihe AFC ifite umugambi wo kwigarurira igice kinini cya Walikale mu nzira zerekeza Pinga. Ibintu byose biri mu ihurizo. FARDC zabasha gukoresha imbaraga zayo mu ikoranabuhanga n'ingabo nyinshi isubiza icyerekezo Mpeti cyangwa AFC manga ko yaratati zakomeza kurindira aka gace mu buryo budasanzwe hifashishijwe ikoranabuhanga. Mutama rero tujyana Walikale nibi biri kubera Pinga mbere yuko turi buze kujya kuri Vital Kamere. Mutama uratwumva? Mutama uratwumva? Mutama uratwumva? Ndakumva cyane makuru. Yego, wakomezwa tujyana Walikale ukatubwira ibiri ko biragenda vyibonekeza muri ivyo bice. Nuvuga ngo Walikale rero imirwano yerekera agara neza yuko ushobora gukomeza kugenda yigiraho ingaruka kubera yuko mu bintu kadiye. Yego. Twagiye twumva amakuru yo ku kibuga cy'indege cya Pinga. Yego. Cyane indege, ariko ni indege ntoya kubera yuko iki kibuga ntabwo ari ikibuga kigomba kuzajya hagurukiraho indege nini. Yego. Rero zigomba guhagurukira ahangaha ngo ni indege za Drone CH n'ubundi -4 nizo zirimo ziragenda zigaragara guhagurukira ahangaha. Yego. Hari aje kurebera hamwe ngo ko babona imyitozo iyo bakoze ngende yuko bagomba kuyigaragaza cyangwa se kugaragaza nyine mu by'ukuri ibyo bakoze. Bari baje no kureba ikibuga cy'indege ko bakoresha nyine Yego. Nyine byanga bikunda iyi Walikale ndetse n'amatisi rero n'ibice bya Victoire ya Rucuru kuko nayo irimo iratekerezwaho cyane ngo n'igisirikare cya leta kuko FARDC naho bayivuga mu bintu bitandukanye. Biragaragara neza yuko hazaba intambara ikomeye kubera yuko ngubwo hari amakuru avuga yuko hari na kimwe mu gikundi cy'aba special force ba FARDC. Yego. Abo muri Hibu special force. Yego. Bivuga yuko bavanywe mu kazi bari basanzwe bakora bakaba baje n'ubundi muri iyi ntambara ubwo bavuye nyine Kinshasa. Naho baherutse kurandinga n'ubundi baza ahangaha muri Walikale. Byumvikane ko rero ibintu mu by'ukuri bitoroshye, situation ntabwo yoroshye. Abo muri Wazalendo nk'abo kwa Janvier Kalayire batangiye kujya mu misozi n'ubundi yegereye cyane iteritwari ya, ariko nanone ubwo ku ruhande rwa Walikale. Yego. Bigaragara ko n'ubundi nabo bashobora kugira gute kuza kugaba ibitero mu buryo budasanzwe, ibitero siga mu by'ukuri. Situation rero mu by'ukuri ntabwo rwose yoroshye. Biragaragara neza yuko intambara turi mu gihe cyayo mu buryo bugaragara. Mu Minembwe ho avugwayo nayahe kugeza ubu Mutama? Muri Minembwe mu bihe bitandukanye hari hakomeje kugenda hagaragara, ngira ngo ejo twari turimo tuvuga ku basirikare bagera kuri 200 b'u Burundi baje. Yego. Biravugwa yuko bagiye basanga abagenzi babo mu makampu ari n'ubundi mu bice byegereye cyane abaturage. Ubwo ndavuga muri ibi bice bya Mikenke ndetse n'ibi bice byo mu Minembwe.
yego. ni ahantu mu by'ukuri wavuga yuko nanone hatari hagera abasirikare benshi cyane ugereranyije n'abo biri guteganywa yuko ngo bashobora kuzahagera, kuko nk'ubwo ngubwo ngo bategereje n'ibikoresho imirongo twasimo tubabwira hari ibikoresho byarangiritse nako byaje mu bwato bigomba guhingukira Uvira ariko bitari byagera muri iyi misozi miremire y'Umurenge. Yego. Ibi byose rero bikaba birimo biratuma abaturage bagira ubwoba bavuga bati hano hagiye kuba intambara. Gusa nanone hakaba hakomeje kugenda haba inama zitandukanye z'umutwe wa M23 ubwo na MLDP twirwanaho, dore ko MLDP twirwanaho nibo benshi muri ibi bice by'Umurenge. Yego. Babwira abaturage yuko ngo bagomba kuzabaporoteja, bamwe ndetse bakaba bakomeje kugenda bakora ikijyanye n'amasomo y'ibijyanye no gutanga cyane cyane inzira ku barwanyi kugira ngo bajye mu mirwano, ariko abaturage bo ngo bari safe. Ubwo ni kwa kundi nyine babakorera amakorodori yo kunyuramo bahunga, bakabereka ibice bishobora kuba byaterwa cyangwa se ibyo aho amakuru ngo bagiye bakurura, bakabereka uko ibintu bimeze. Ubwo ni mu bice nyine umutwe wa M23 ndetse na twirwanaho bagenzura, ariko nabyo ni ibintu ubona yuko bitoroshye ku buryo umuntu atavuga ngo bifite organization ku buryo umuturage azakomeza kurindwa mu buryo bwuzuye. Mutama aragira ngo unyemerere turabire hamwe ibiri kuvugwa kuri Vital Kamerhe. Aho rero Vital Kamerhe yeguye ku mwanya wa perezida w'inteko nshingamategeko muri Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo, avuga ko yeguye ku mpamvu ze bwite. Umwuka mubi wari umaze gututumba ugeze ku rundi rwego mu nteko nshingamategeko nyuma y'uko abadepite barenga 200 bashyize umukono ku nyandiko isaba kweguza bamwe mu bayobozi bayo uretse vice perezida wa mbere n'uwa kabiri. Ku rundi ruhande abatavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Felix Antoine Tshisekedi bo basanga kwegura kwa Vital Kamerhe bisa no kwigizayo ngo babone uko ahindura itegeko nshinga. Umuryango ijwi ry'abaturage kivugira utagira kivugira wagaragaje ko ibibazo bya politiki bikomeje kuba kubera mu nteko nshingamategeko ya leta Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo bishobora kudindiza ikemurwa ry'ibibazo birimo iby'umutekano muke useruko bw'iki gihugu. Wasabiza bari mu nteko nshingamategeko gukorana ubushishozi kugira ngo ibibazo bigaragaramo bikemurwe mu maguru mashya. Vital Kamerhe yaherukaga kwitaba akanama k'agateganyo gashinzwe gusuzuma impapuro zimurega we n'abandi bayobozi 4 mu biro ku wa gatanu ku igenekerezo rya 19 ukwezi kw'icyenda 2025 asubiza ibibazo yabazwaga ashize amanga. Ako kanama kari kayobowe na Depite Peter Kazadi wa UDPS ishyaka rya Tshisekedi, kashyizweho ku wa gatatu ushize mu nama y'inteko rusange, karimo abo mu mitwe yombi y'inteko nshingamategeko nka Jean Baudouin Mayo UNC, Gilbert Kakonde DA TDC, Vital Wesize wa AFDCA, Augustine Murumba Kanza wa ATAU ndetse na Celestine Okata UBS rya Tshisekedi. Aba bandi bumviswe harimo umwanditsi w'ibiro witwa Jack Njori, uwungirije Dominique Munogo, umucungamutungo Shimani Poripori, uwungirije Grace Nema bumvishwe ku wa gatandatu. Ku igenekerezo rya 22 ukwezi kw'icyenda nibwo Vital Kamerhe yeguye ku buyobozi bw'inteko nshingamategeko ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Iki cyemezo kikaba cyaraje nyuma y'iminsi mike y'uruhuri rw'amakimbirane yazamuwe n'impapuro zatanzwe n'abadepite ba UDPS n'abandi bo mu mashyaka atandukanye bamushinja imicungire mibi no kubangamira inyungu z'inteko. Ukwegura kwa Vital Kamerhe bikaba bifunguye inzira y'amatora yihuse y'abagize ibiro by'inteko bashya mu gihe ku buryo bw'agateganyo biyobowe na vice perezida Isaac Chirumbayi. Ejo hazaza inteko nshingamategeko ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yari ikiri mu rujijo. Mu kwezi kwa Gicurasi 2025 nibwo Vital Kamerhe yatorewe kuba perezida w'inteko nshingamategeko umutwe w'abadepite muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, atowe n'abadepite 371 kuri 407 batoye. So bwa mbere yaragiye kuri uwo mwanya
kuko yabikoze kuva muri 2006 kugeza muri 2009. Uyu munyapolitiki yakoze imirimo itandukanye muri leta ku butegetsi bwa Mobutu Sese Seko wa Zabanga, ubwo Laurent Desire Kabila na Joseph, ndetse no ku bwa Joseph Kabila ndetse no ku bwa Laurent Desire Kabila. Ku bwa Kisekedi yabaye umuyobozi w'ibiro by'umukuru w'igihugu kugeza ubwo atawe muri yombe muri 2020 akurikiranwe kunyereza miliyoni 50 z'amadolari nyuma y'imyaka 2 Kamera afungiye muri gereza nkuru ya Makra. Yagizwe umwere muri 2022. Mu 2023 Perezida Kisekedi amugira minisitiri w'intebe wungirije ushinzwe ubukungu. Kwinjira muri iri huriro kwatumye Kamere n'ishyaka UNC yashinze rishyigikira kandidatire ya Kisekedi mu matora yabaye muri 2023. Amajwi yavuye muri aya mashyaka agize Union Sacrée yafashije uyu mukuru w'igihugu kubona intsinzi nini ku majwi angana na 73.47%. Mutama, ndagira ngo tubwire ibiri kugenda bivugwa bijyanye na deployment y'ibikoresho biri guturuka i Bujumbura biza muri Uvira, bihagaze gute? Amakuru ufite na yahe? Ni ukuvuga ngo muri ibi bice cyane cyane bya Uvira by'umwihariko haracyakomeje gukoreshwa ikiyaga Tanganyika. Yego, harimo haragenda hagaragara urujya n'uruza rw'amato, n'ubundi amato akaza rimwe na rimwe tukagira ngo naya gisivili, ariko twajya kubona tukabona havuyemo ibikoresho byinjira mu makampu ya gisirikare. yego, Ngubu neza neza ku cyambu cyitwa Akarimabenge, yego, ambukiye ubwato bugera kuri butatu. Ubwo bwato butatu bukaba bwari burimo ibikoresho cyane cyane byiganjemo n'ubundi amashitingi ya gisirikare. Bigaragara neza yuko hari aho bagomba kujya gushinga amakampu n'ubundi mu mashyamba. yego, ubundi bwato bwaje bwo bwari burimo ikigaragara byagaragaraga neza yuko ari bijyanye n'ibitoro, bwo bivunze navuga yuko bwo bwari bunaturutse muri Tanzania. yego, Ibitoro ariko nabyo bigaragara neza yuko byahise n'ubundi byerekezwa ku mamodoka asanzwe ibitoro bya yego, hafi na Operize Eden City naho hambukiye ubwato tugeze mu by'ubwatsi hafi y'amahoteli. Mu bwato bwo bwari burimo ikintu cyitwa amasasu ndetse n'imbunda, izi ngizi ntoya za karacinikonse mu makuru twarangije kumenya. Ibi nabyo bikaba ari ibigomba kwerekezwa mu misozi miremire ngo y'Umurenge, aribyo nakubwiraga byaba abasirikare baherutse kugerayo. Bigaragara neza yuko rero intambara iri gutegurwa mu buryo bukomeye. mu gitondo cya kare ku igenekerezo rya 21 kwezi kw'icenda 2025 ahitwa Ikatobe mu gace kahitwa Bonakindi muri groupement ya Kisimba mu teritwari ya Warikare mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru. Amakuru atandukanye ava mu karere k'imirwano arasigura ko urusaku rw'intwaro ziremereye n'izoreje rwumvikanye mu nkengero za Katobe hafi ya Mpeti milimetero 18 mu buseruko bw'umujyi bw'igisagara cya Pinga. Impoho zaravugaga. Ikinyamakuru Actualité PSD nacyo kiravuga ko inyeshyamba za 23 zasubijwe inyuma kwa gatandatu ziturutse ziza kugaruka kuri iki cyumweru zigerageza kwigarurira umudugudu zari zimaze icyumweru zambuwe. Bivugwa ko zagabye ibitero bishya ahagana ku isi ya saa 9 z'urukerera, isaha igezweho muri ibi bice, maze ntihavugwa niba zarasubijwa aho hantu. M23 ntacyo iratangaza kubirebana n'iyi mirwano. Iyi mirwano ikaba yarabaye nyuma y'uko inyeshyamba za 23 izongera n'ingufu mu bice bitandukanye. Bivugwa ko zamukanye impoho ndetse n'ibindi bigwanisho bikomakomeye muri iyi misozi, bigaragaza ko bari kwitegura kurwana mu buryo budasanzwe. Mutama, wakomeza utubwira n'ibindi? Ubwo rero mu makuru tumaze kumenya muri aka kanya, yego, biravugwa ko kuva mu bice cyane cyane ngo bya Kisangani, yego, harimo harategurwa ngo indege igomba kuzana ibikoresho karabutaka n'ubundi bisatira ibi bice bya Kivu y'Amajyaruguru birimo biragenda biberamo imirwano
muri iyi minsi cyangwa se muri iki gihe. yego. Amakuru akanemeza yuko mu masaha y'ijoro haraye hagenda abasirikare benshi, aho igisirikare cya leta ya Congo FARDC ngo cyazanye abasirikare bagera kuri 26 bose bashinzwe ibijyanye na controle za drone hafi neza y'ibi bice bya Walikale, aho bamwe ngo banagejejwe ku kibuga cy'indege cya Pinga, akaba ariho bagiye gushinga agakontororo mu gatoya ka CH4 -4. Yego. Ubu rero byumvikane neza yuko ibintu bigiye gukomeza kurushaho gukomera. Abantu bamwe bari bagize ngo iyi ntambara yo muri Kivu y'Amajyaruguru ni iyo kujijisha ngo kugira ngo muri Sud Kivu hakomeze habeho imirwano mu by'ukuri itavugwa, ariko ikigaragara ni uko ibi bice bigiye kuba intambara ikomeye cyane yewe kurusha n'iyaba ahubwo yarigeze kuhaba, dore ko ibingibi ni ibice umutwe wa 23 wari warafashe, wari waragerageje nako kugenda ufata, ariko kubera ibijyanye mpuzamahanga cyane ibiganiro bari barimo i Doha ndetse n'ibyagiye bibera muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nibyo byatumye basubira inyuma. Ubu rero ikigaragara ngo nyuma yo kubona yuko Tshisekedi nawe afite gahunda yo gukomeza kurwana ndetse no kubona uburyo ki ingabo z'u Burundi muri Sud Kivu nazo zakamejeje, baravuga yuko amakuru barimo barama abaturage batoya ngaho ngo barabona 23 igiye kuzamuka n'ubundi igakomeza gufata ibice bya Kivu y'Amajyaruguru, ngo niho hantu hari ahoroshye cyane ko barimo baranagenda basatira ibice birimo abarwanyi bafite umutima nk'uwabo, niko umuntu yavuga nk'abarwanyi ba Thomas Rupanga bari muri za Ituri, umuntu yavuga nk'abarwanyi bari n'ubundi nanone muri turi b'umugabo witwa Colonel Kaina za CRP. Ubwo ngira ngo rero urumva ko mu by'ukuri situation yangahe igiye gukomera bikomeye. FARDC gusa nayo yabimenye, iragaragaza neza yuko igiye gutegura intambara ikomeye cyane ngo yo gusubiza inyuma uwo bita umwanzi ariwo mu 23, mu gihe mu 23 bo baba bavuga yuko nawe ari abana b'igihugu ngo bagomba kugira gutya bagakora icyitwa impinduramatwara. Nibyo Mutama, reka duhite dukomereza n'ubundi kuri Poezero turebe kugenda biba mbere yuko dukomeza n'andi makuru. Abasirikare b'u Burundi babarirwa muri 200 bakiriwe kuri Poezero ahazwi nko mu ndire ikomeye y'ibirindiro by'abarwanyi ba Wazalendo ndetse n'ingabo za Congo. Agace ka Poezero garereye mu buseruko bw'iki gisagara cya Minembwe, ahazwi nk'umurwa mukuru w'umurenge muri Kivu y'Amajepfo. Kagace ubundi ni nako gasanzwe kagabanya igice gituwe n'abanyamurenge n'igituwe n'abanyekongo barimo ababemba, abafurero n'abanyindu. Ihuriro ry'ingabo zirwana ku ruhande rwa leta zirimo umutwe wa FDLR Wazalendo n'ingabo za leta n'intwaro rusange ya Kongo zikaba zashinze ibirindiro bisazo mwakara gace nyuma y'aho umutwe wa 23 ndetse na twirwaneho uzirukanye mu Minembwe na Mikenke mu kwezi kwa kabiri k'uyu mwaka turimo. Amakuru twamenye nuko ku munsi wo kwa gatandatu igenekerezo rya 20 kwezi kw'icenda 2025 abasirikare benshi b'u Burundi basesekaye muri aka gace kandi bakaba baraje bafite ibikoresho bihambaye bigaragara ko biteguye urugamba. Amakuru aragaragaza ko izi ngabo z'u Burundi zageze kuri Poezero ziturutse mu Bibogobogo aho zari zisanzwe zikorera nyuma yaho zivuye i Burundi. Aya makuru akomeza avuga ko zije kuri uwa mugambi zahozemo wo kurwana na twirwaneho mu buryo budasanzwe. Ubuhamya bwatanzwe n'abaturage buragira buti ku mugoroba w'ejo kuwa gatandatu abasirikare benshi b'u Burundi bakiriwe kuri Poezero baje baturuka Bibogobogo hagiye gukorwa ibitero mu duce twa Minembwe na Mikenke hatuwe cyane n'abanyamurenge. Ibitero ku banyamurenge muri utwo duce byaherukaga kubigabwa mu ntangiriro z'uku kwezi, ahanini byagabwe mu Mikenke mu nkengero za centre ya Minembwe, bikaba bivuga ko baturutse muri Kivu y'Amajyepfo na Rugezi. Nibitero birangira umutwe wa twirwaneho n'uwa 23 urwana mu buryo budasanzwe kuri uyu mitwe yombi kabigenzura hafi igice cyose cy'imisozi miremire y'imirenge muri Kivu y'Amajyepfo. Ngayo ngukoro Mutama rukomeza utubwira n'ibindi. Mu yandi makuru rero aka kanya maze kwakira nanone amakuru, ariko mu kuri navuga yuko
ntabwo ndamenya neza lokasiyo ko ariyo irimo iravugwa. Ni amakuru afite n'info nako na videwo bigaragaza neza yuko ari abazalendo biganjemo barimo barurira ubwato buriya bw'ibiti ariko bugira na moteri ntoya. Yego. Uwamaye amakuru yamaye mu rurimi rw'icyongereza, wenda turagerageza gufatanya bwana bamenyesha amakuru dushyire mu rurimi rw'ikirundi cyangwa ikinyarwanda abantu babasha kwisanzuramo. Yego. Yambwiye ati the news from Uvira the following amakuru ari guturuka Uvira. Yego. Advances of the region of ASMM23, certain elements of FRDC are already beginning to leave Uvira in the direction of Karemi. They say that they cannot die because of Tshisekedi. Ni ukuvuga ngo wenda umuntu agenekereje gushyira mu ndimi twisanzuramo. Yego. Arambwira ati amakuru aturuka muri Uvira atangiye no kumereza amavidewo agaragaza ko ku buryo abazarendo barimo barurira amato, ariko simenya neza nimba koko iki cyerekezo arimo aravuga bari kwerekezamo aricyo sindanamenya neza. Gusa ndabona byo ibice ari byo muri Uvira. Ati bavuze yuko bagomba kuva muri ibi bice bya Uvira kubera ngo kwataka kwa AFC na ASM na gatatu. Yego. Ati FARDC ndetse n'abazalendo batangiye gufunga Uvira bayivamo berekeza muri Karemi. Ngira ngo urabizi ko ariyo kuhagera no gukoresha ubwato byanga bikunda. Yego. Ugaca uciye kuri Lake Tanganyika ngo ntabwo ngo bashobora gupfa ngo kubera Tshisekedi. Ubwo ndakomeje gushakisha amakuru vrema kugira ngo mu by'ukuri nze kumenya nimba koko ibintu byabo ari byo, kuko izo ndimo ntabwo kiranyemerera kubona neza amakuru ahagije. Gusa videwo yo ndayifite evidence, ngira ngo ubwo ngubwo turakomeza kureba nimba koko ari ya nyayo. Yego, ibi rero ni ibibaye n'ubundi mu gihuriro Alliance Fleuve Congo rirwanya ubutegetsi bwa leta y'intwaro rusange ya Congo ryamaze kuboza kandi gace gaherereye muri teritwari ya Walungu mu ntara Kivu y'Amajyepfo nyuma y'imirwano ikaze yahuje abarwanyi bo mu ihuriro rya AFC MRDP n'ingabo zirwana ku ruhande rwa leta ya Congo. Imirwano yahuzaga impande zombi yatangiye agana ku isa 2 z'igitondo kuwa Mungu ku igenekerezo rya 21 ukwezi kw'icenda 2025. Ikaba yari imirwano yaberaga mu gace kahitwa Nzibira mu teritwari ya Walungu mu ntara Kivu y'Amajyepfo. Ni imirwano amakuru agaragaza ko kari agace yasize umutwe wa AFC M23 MRDP kigaruwe nyuma yo kwirukanwamo ingabo zirimo izo Burundi za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'imitwe yitwaje intwaro ya Wazalendo FDLR. Iyi Nzibira uyu mutwe wafashe na gace gaherereyemo umupaka ugabanya teritwari ya Walungu na Mwenga, kakaba kandi kari ku ntera kilometero 10 uvuye muri centre ya Kaniro nayo AFC yabohoje mu kwezi gushize. Gufata Nzibira bije byiyongera ku bindi bice byinshi uyu mutwe wafashe mu minsi ishize birimo centre ya Kiziba, Kaniro, Buhari, Ruwinja n'ibindi bice bitandukanye. Tukaba rero turi bukurikirane ibindi bikomeje kugenda biba bijyanye nuko kuri ubu kwigarura ibice bitandukanye bikomeje kugenda vyigaragaza. Mutama rero mbere ko turi buze kwinjira mu makuru akomakomeye, ndagira ngo banze tubwire situation iri kuri linye y'ibivugwa ko hari gukorwa deployment ibikoresho bituruka i Burundi bizanwa Uvira. Duhite kwinjira kuri page iremereye yanditseho amakuru arabana na diplomasi yo Tshisekedi yamaze kugera muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Yego, no kuvuga ngo amakuru narangije kwakira n'ubundi nkuko uri kumva nimo ndagenda ngerageza gukurura amakuru yo ku kiyaga cya Tanganyika. Niho harimo haragenda hagaragara urujya n'uruza cyane cyane rw'abagenda ndetse n'abagaruka mu bihe bitandukanye bakoresheje amazi. Yego. Nyuma ko ari abasirikare wumvishije bazamuwe bajyanwa muri Walungu, abasirikare babo b'u Burundi. Yego. Bikanatera ubwoba rwose abaturage bahatuye kuko biranga ibice cyane cyane birimo abo mu bwoko bw'abanyamurenge, kandi kugira ngo barabyumvishe ko muri iyi minsi bavuga ko ngo izi ngabo z'u Burundi ndetse ngo na FARDC na Wazalendo
na FDR ngo bamereye nabi, ndetse harimo n'amwe batangiye kubyita ngo ko bashaka kuhakorera jenoside. Urumva bifite uburemere. yego. Hari rero n'amakuru twatangiye kwakira iby'ubwato n'ubundi bundi bushya, ntabwo ari bwa bundi twigeze kubabwira bwari bumaze igihe buri muri Tanganyika, bwo bwageze igihe bubona inzira y'umuhengeri, umuhengeri nyine uragabanuka buraza. Hari ubwato bubiri buzanye ibikoresho bugomba kugera muri Uvira bitabaye ibyanga ku isaha y'isaa 10:30 z'umugoroba. Bivugwa ko ibi bikoresho ngo byiganjemo imbunda ntoya ndetse hakiganzamo n'amasasu y'inini, ariko ibingibi nyine bikoreshwa muri za terarizi nini. Yego. Bikanavugwa ko ngo harimo n'ibikoresho n'ubundi bijyanye na control tekinike y'ibijyanye na tekinoloji militaire, cyane cyane mu bijyanye no gukora bino barimo barakoresha mu gucunga umutekano w'ijoro ndetse no kumenya buri kimwe gitambutse, harimo ama night vision goggles ndetse na za GPS ndetse na jimeri zo ku rwego ngo rwo hejuru. Izo ngizo zo zikaba ngo zinatwawe muri firigo, kuko burango ntabwo biba bigomba kugira gute, ntabwo biba bigomba gupfa. Urumva rero ni ibibazo bikomeye cyane, barimo bararwana nabyo mu buryo bukomeye. Yego Mutama, ngemera noneho tujye ku makuru avugwa mu bubanyi n'amakungu aho Kisekedi yamaze kugera muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo Son Excellence Felix Antoine Kisekedi Chilombo yageze New York muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho yageze ku mugoroba w'ejo kuwa Mungu ku igenekerezo rya 21 kwezi kw'icyenda 2025, aho yitabiriye inama rusange y'umuryango w'abibumbye UN izaterana ku nshuro ya 80. Bikaba byitezwe ko azongera gutakambira amahanga ngo ashyigikire ikinyoma cya leta y'uko muri Kongo habaye jenoside yakorewe abahutu basanzwe bita Genocoste. Ni ikinyoma ubutegetsi bwa leta n'intwaro rusange ya Kongo cyase n'ibyo bavuga bijyanye n'ibimaze igihe kigaragara, aho Kisekedi amaze ijya akwirakwiza ibingibi. Bamwe bakavuga ko bifite impamvu za politike zituma abivuga, abandi bakagenda banabishakira izindi nyito mu bundi buryo. Uko rero amakuru atugeraho biravuga ko rero kuri ubu iyi nama ya Loni Kisekedi yitabiriye igamije kwizihiza isabukuru rero y'imyaka 80 Loni imaze ishinzwe, ikaba rero ifite ingingo ikomeye bizaganirwaho. Oro benshi bavuga ko hazaganirwamo ingingo zikomakomeye, ndetse Loni ikaba imaze ikazaba ifite insanganyamatsiko igira iti kuba hamwe biruta byose, imyaka irenga 80 mu bikorwa byo kunga ubumwe, iterambere n'uburenganzira bwa muntu. Uyu mwaka Kisekedi yagizwe vice perezida w'inteko rusange y'umuryango w'abibumbye. Mu nshingano ze harimo gufasha perezida w'inteko mu gukurikirana ibikorwa, gutegura no gushyira ku murongo w'ibyigwa ingingo zitandukanye, ndetse no kugenzura uko amategeko agenga inteko rusange yubahirizwa. Kuva kuwa kabiri ku igenekerezo rya 23 kwezi kw'icyenda, abakuru b'ibihugu bazatangira kugira icyo bageza ku nama y'inteko rusange ya Loni, aho perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump ariwe uzayifungura, mu gihe ku mugoroba Kisekedi azageza ijambo ku bazitabiriye inama. Ni ubwa gatatu azaba avuze mu nteko rusange ya Loni kuva yagera ku butegetsi. Ku rundi ruhande rwa Kinshasa, ibibazo by'ingenzi ni byinshi. Byitezwe ko Kisekedi azagaragaza imbogamizi z'umutekano muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ukomeza gusaba amahanga kwemeza jenoside yiswe Genocoste, ndetse no gukoresha neza amahirwe y'ijwi n'ijambo bitangwa kuba vice perezida w'inteko rusange ya Loni, kugira ngo yigwirize amaboko mu gihe mu gihugu cye hakiri ibibazo by'umutekano. Ubutegetsi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo buragaragaza ko mu myaka 30 ishize abarenga miliyoni 10 bamaze kwicwa, abarenga miliyoni 5 z'abanyekongo bava mu byabo imbere mu gihugu, n'abandi barenga miliyoni 5
bahungira mu bihugu by'amahanga birimo n'u Rwanda mu gihe cy'imyaka 30 ishize. Ibi bikaba bishingirwaho n'ubwo butegetsi bugaragaza ko habayeho jenoside yakorewe abahutu muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ndetse inshuro nyinshi hagiye hagaragara ibintu benshi bavuga ko bidasobanutse. Ubuyobozi bwa Kisekedi bwagaragaje ko ubwicanyi bumaze imyaka bubera muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo guhera mu mwaka w'1998 bwakitwa jenoside aho kuba genocoste, kuko bumaze imyaka buvugwa. Abenshi mu basasanguzi mu bya politike bo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bagaragaza ko nta jenoside yakorewe abahutu yabayeho muri icyo gihugu, ahubwo bakanenga ubuyobozi bubi butita ku baturage bwabaye intandaro y'abapfuye mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Mutama, reka dusoreze ngaha tugushimire cyane. murakoze cyane bwana mumenyesha makuru. Namwe banywanyi mudateba kubana natwe ngaha kuri Mbonesha kuri mwe Rudende bashyikiriza amakuru atosoye abarabana n'umutekano, politiki, ububanyi n'amakungu ndetse n'ubuzima bwa munsi bw'abanyagihugu. Reka dusoreze ngaha tubashimire cyane kuri dukurikiye bwa mbere, tushonda sabone ntuzongere gucika ukundi n'amakuru ndetse n'ibiganiro tubashyikiriza ngaha. Astra Vista.